Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim. Wa min kulli syai'in khalaqna zawjaini la'allakum tadhakkarun. Sadaqallahul azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ij'alni minal ladzina yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Amma ba'd. Yang mulia dewan juri, lheueh nyan kepada seluruh hadirin kaum muslimin yang berbahagia. Aneuk dara, aneuk muda. Dara hana atawa ceudah óh lheueh meunikah ka nan dara barô. Meunan cit aneuk muda, óh lheueh ba peuha tinggai preh uroe ha ka nan teungku linto. Bak uroe ha peugöt walimah na preh gutamah walau porsi jumbo. Óh lheueh teuma geusolek geudandan roh rakan-rakan jak peuramé acara na cit nyang tan ba kado. Ka tan geuba kado laju geupakat teungku linto ngon dara barô nyan peugöt bumerang peuék bak Instagram bah jai awak follow. Óh lheueh teuma geufoto geuselfie beurangkaban deuh bak foto hana ca nyang paih 1000 bayangan lagèe Naruto. Rupa jih han geubi karu, han geubi gabuek bak rakan-rakan. Bak bèk cit teupeu status gobnyan ka jomblo. Ulèe wah até bicah pikeran tutah bit hana muoh peugah. Watèe jitanyong pajan bak gata taba kado. Kareuna nyan kheueh bak malam nyang meubahagia nyoe meuheuet lam até kamoe meuneuk ba saboh pidato nyang kamoe boh judul Bahaya Jomblo. Hadirin nyang meubahagia ban bandum asoe syeuruga. Jomblo saboh kata nyang jitunyok keupada ureueng nyang gohlom meureumpok pasangan atawa judo. Beda ureueng tatanyong, beda jawaban, beda alasan pakon jomblo. Tatanyong bak aneuk sikula, pakon jomblo? Kareuna jomblo kon hana soe tem, tapi beumayang meunyoe tan kawin. Tatanyong bak aneuk beuet, pakon jomblo? Kareuna jomblo kon resiko, tapi gohlom watèe bak peutimang judo. Tatanyong bak aneuk beuet tan sikula han, pakon jomblo? Judo mamèh, jomblo phét. Keupeue mamèh cit keu peunyakét, leubèh gèt phét cit keu peunawa. Ban bandum na alasan han meuda meunan-meunan. Judo nyoe pasti dan akan. Kareuna geutanyoe ban bandum na pasangan. Meunan neufeureuman lé Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam Al-Qur'an, surat Az-Zariyat ayat 49. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min kulli syai'in khalaqna zaujaini la'allakum tadzakkarun. Ban bandum manusia, ban bandum makhluk neuciptakan lé Tuhan na pasangan, agar tanyoe taingat kiban keukuasaan Tuhan. Na inong, na agam, putéh, itam, mamèh, masam, tu'ét, panyang. Meusapat bak sidroe, ureueng itam raya panyang beutunggang kuatan lagèe bujang lé dada. Hanco harapan. Tapi judo beuna jeda bah jadi. Jeda piôh siat lagèe tanda koma, óh lheueh ba tanda bah jeulaih ngon pasti. Jadi, keupastian nyang akan na mat jaroe malém ngon ayah si dara bah hana cara sibagoe suami istri. Judo kon putôh seumantara ngon cara pacaran lheueh nyan ulang keulayi. Bak pike meunyoe cinta ka beureuseumi taloe sipatu rasa Indomie. Meunyoe cinta hana lé meukri minyeuk gasbi bèk bangke meuruwa. Tapi jeda ta'arufan sesama keluarga puturi si dara ngon si calon suami, geurhem ya tuan. Kiban bungong lôn keu gata, lhèe neuk tangga muda Ar-Rahman meukeubam hali. Ya, tapi meunyoe tanyoe gadoh peutimang judo, judo nyoe pasti na keu tanyoe manusia. Bèk gara-gara bak peutimang saboh cara sibagoe koleksi hana meurumpok judo nyang jadi. Kiban cara, bak lhok geuyue geue, bak deue geuyue raba, bak glu geuyue mat, bak mangat geuyue peurasa. Nyan kan jadi. Nyan judi. Bak keureuléng phon geuhi meucadar sang ukhti. Oh geupeurati bola mata bit-bit tari. Keubeutulan uroe nyan cilak tubai kada siinci. Langsung putoe pakat muturi tanyong, "Apa nama FB? Berapa nomor WA?" Óh geukalon bak foto ngon Azri meulaén lom hi. Geukira dilée awai cadar bak phon meuturi. Rupa jih masker lam masa lockdown isolasi. Bak lét-lét bukti trok bak bukti ka utom. Lintah situ hana alu. Lintah darat panyang iku, lintah alu hana mata. Bak kalon phon meulikot sang intan biru, boh deuh meukeue kai tangen hana ruda. Ladôm na nyang meuawa tawa galau bak masalah judo. Han yakin keu bahagia walau dilée seumeuntara teuduek jomblo. Susah pikeran diputa-puta. Pulom kali sempat meuturi rot WA, kamoe biodata melalui kata intro. Chat dengan pesan biasa bak mula-mula, tamah ngon pesan suara sampai trok teuka bak tukaran foto. Pap satu, pu dua, bèk putra gantian beuh. Oh. Lheueh nyan tamong lam langkah merayu tingkatan dewa. Cintaku padamu bagaikan beruku yang bersatu dengan tapih. Tapi tidak melapih, yang tidak akan musnah meski diterjang badai dan ombak, kecuali disundak. Watée jideungoe tahe bak duek rubah bak dong, bebek meusumpong lam lumpoe nyata. 10 raga tri, saboh raga biléh, ingat si dara, 10 nyang benci kan hati roh jinoe nyang gaséh. Hana jiteupeue keuninggang ka beuek keulingkuk keupaya, meunyoe kon kareuna cangguek bak saikuk gisa-gisa. Ada udang di balik batu. Ulôn lagée barosa lam buleuen puasa, jeuet ka laram bak watée sahur ngon watée meubuka. Dipeugah, dipeujaga deungon leumah leumbot suara, cukup leumbut jimeusu. Beudôh sayang ka saum. Sayang beudôh ka saum. Walau keudeh meunan tanyoe nyang jomblo teutap slow, santai, santuy, biasa saja. Bah pih hana nyang peugah deungon leumah leumbot beudôh sayang ka saum. Tapi na mak nyang mantong seutia neutem kheun. Beudôh nyak bèk mak plek ié. Nyang inti jih peue? Meunyoe ka judo deungon peuteumuan, ada ureueng peuba plueng teutap angén peugisa. Tapi nyang peureulée peugah keu nyan jomblo, kareuna nyan jomblo hana bahagia, hana bahaya. Tapi singoh di akhirat han meurumpok syeuruga. Peue seubab? Yeh jomblo bak lhée peukara. Hadirin nyang meubahagia ban-bandum calon ulama. Nyang peurtama, bahaya jomblo, jomblo tanyoe dari ileumé agama. Bahaya jomblo dari ileumé agama, kareuna ngon ileumé tatu'oh peubeda teuh nyang beutôi, teuh nyang salah. Ngon ileumé taturi droe, tatusoe Allah. Ngon ileumé tatu'oh beurubudiyah keupada Allah. Hék taibadah nyoe tan ileumé, tan faedah. Meunan neupeugah lé Syekh Ibnu Ruslan lam kitab I'anah halaman 14. وكل من بغير علم يعمل، أعماله مردودة لا تقبل. Soe-soe mantong nyang meuamai nyoe tan ileumé, amalan nyan neutulak lé Tuhan teuleubeh dilée. Jiseumbahyang pula pingkui jeuet-jeuet watée, seumbahyang nyan geupeunan seumbahyang ceurapée. Hana tueng ibadah meunyoe tan didasari deungon ileumé, maka jituntut ileumé neupeuwajéb lé Allah Taala. Mai lôn ka tuha, better late than never. Leubeh göt teulat bacut daripada meubacut hana. Oh, ka han ék tajak bak teumpat jiôh, tajak bak teumpat toe. Han ék tajak malam, tajak uroe. Han jeuet di kitab Arab, jeuet di kitab Jawoe. Han glah meukeugop, glah meukeurô. Nyang bèk sagai han ék taduek tajak woe. Kareuna keu masalah cobaan nyoe sikaji keuteumon bu ureueng beuet. Cobaan lagée ibarat ie nyang keudô, bèk tacawoe seumaken kacô. Tapi saba siat, ie teuseubut akan putéh lagée seumula. Tapi meunyoe hana saba, hana muoh cara, tan tathée-thée tanyoe teungoh lam masa musém pula. Tapula sibak-bak nyang tiep uroe sabe tasiram, tapupok tiep-tiep malam, singoh tapanen saboh keuhasilan, yakni bak nyan nakeuh bak peunyesalan. Tasiram deungon pét beungoh, tapupok deungon beu mulang, singoh troh keuhasilan meunyeusai hana lé guna. Memang saba nyoe phét, mulang phét, lawan teungeut phét. Tapi nyang phét-phét biasa jih jeuet keu ubat dari segala peunyakét. Bèk sampai bak mita mangat ubé pieng, meurumpok sakét ubé peutreng-treng. Hadirin yang berbahagia, yang kedua bahaya jomblo, jomblo tanyoe dari amal ibadah keu Allah Taala. Ureueng nyang jomblo dari amal ibadah nyoe meulimpah that gura. Karena amal ibadah nyoe tujuan tanyoe manusia. Lagée ibarat tanyoe bloe paket malam 5 giga. Bloe paket peuha data, buka YouTube deuh beuranda kalon video peue nyang hawa. Tujuan bloe paket jak nonton video haba tuah para ulama. Tapi meunan teuh ha YouTube, deuh video prank ala-ala, deuh video TikTok Mama Muda, deuh video FTV, SCTV 1 untuk semua. Bak nonton-nonton video, teuingat tujuan dasar. Buka YouTube lom, teugon pencarian haba tuah para ulama. Iteubiet video haba-haba ulama, tapi video nyan meusiliek saboh video. Ada nyang teugang tapi bukan. Teuingat leubah tanonton ada nyang teugang tapi bukan. Man video ulama, alah 5 giga sampai 6,7 hari mantong watèe. Meunonton teuk ada nyang teugang tapi bukan. Meunan nonton teupet mata jaga teungoh teubleuet ka 7.30. Watèe ka abéh, kuota ka hana, nyang tujuan nonton video ulama. Inan kheueh barô meunyeusai teuka, pakon dilèe bak watèe nyang luwah hana göt meupeuguna. Roh meucok keuseumpatan untuk nonton video nyang kon tujuan tabloe kuota. Meunan kheueh ngon keuhidupan tanyoe manusia. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Surat Az-Zariyat ayat 56. Tok-tok lé Allah neuciptakan jin ngon manusia, hikmah jih untuk beribadah kepada Allah Taala. Tapi lé geutanyoe bak pike mantong muda, bak kira mantong tiga, roh meucok keuseumpatan untuk tamon harta. Rupa jih harta makin tatamon makin di tarasa. Han sép-sép sigohlom tanyoe nyang nomor sa, sehingga bak tamon-tamon harta meupeuiseuk watèe ibadah keu Allah Taala. Meudoa watèe sakét, meuratéb watèe na bala. Seumayang wajéb uroe Jumat, seumayang sunat uroe raya. Nyan ka geukira jomblo, ibadah pajan nyang peureulèe kon lagèe nyang ka geuatô, bak peutimang harta. Ureueng nyang tamon harta lagèe ibarat ureueng maén game glang. Keu na game glang cacing. Dari phôn lahé geumita harta, geuuseuha deungon meubagoe macam cara. Han sép nyang jatah atra-atra gob geuraba. Koh keu gob bah gob maté nak jeuet tacok harta. Kiban cara, beutanyoe nyang paleng raya agar tanyoe jeuet nomor sa. Tapi nyang watèe maté meusineuk nyan tan taba. Mandum harta nyang ka na, watèe maté mandum harta nyan dicok lé gob teuma. Beuna taingat, ija kafan hana kréh, ija kafan hana kantong, ija kafan hana bhèe. Peue taneuk puwoe meuhadab Allah Taala? Hanya amal ibadah keu beukai meuhadab Allah Taala. Maka bèk deungon nikmat nyang Allah titép, tuwoe tatatap ibadah, otomatis teutab lam buet maksiet, jeuet keu teutôp pintoe syeuruga. Maka tamamai keu donya, siulah-ulah donya nyoe hana kata game over, udép seulama-lama. Tapi bèk tuwoe tamamai keu akhirat, siulah-ulah singoh beungoh tanyoe bak Allah Taala. Hadirin yang berbahagia, dewan juri nyang kamoe peumulia. Nyang keulhèe, sekaligus nyang terakhir, jomblo tanyoe daripada adab ngon akhlak nyang mulia. Adab adalah jimat penarik cinta. Ngon adab deuh cantik ngon ganteng manusia, jeuet keu sayang ngon hana. Meunyoe nafsu peugah lagak bak rupa, akai peugah lagak bak carông ngon ileumèe nyang meuguna, tapi até peugah lagak bak adab ngon akhlak nyang mulia. Taingat buet gèt gob keu geutanyoe, tapeutuwoe buet gèt tanyoe keu gob. Bèk taingat buet brôk gob keu geutanyoe, bèk tapeutuwoe buet brôk tanyoe keu gob. Karena tuha ureueng kon bak umu, tuha u kon bak warna, sopan santun kon bak peci ngon ijazah, kadang sitiang bajèe beukah nyan nyang teuleubeh mulia. Maka adab tajaga rata sagoe, bèk hanya ada adun-adun ngon adoe, inong ngon lakoe, nèk ngon cucoe, tapi rata sagoe adab tapeulihara. Maka hadirin yang berbahagia, meunyoe lhèe boh nyoe bak geutanyoe jomblo ka na, hana lé jomblo bak lhèe boh peukara, maka insya Allah bahagia akhirat donya. Walau dipeugah manyang Gunong Salak, teutap leubeh manyang Gunong Leuser. Watèe awai tan soe galak, insya Allah lheueh nyan ka jai follower. Bah pih dipeugah hi jasa awak meunyoe bak droe keuh teutap hi Alan Walker. Tapi meunyoe bak geutanyoe lhèe boh nyoe hana, bak meukeuih gara-gara peuglowing droe bah gadôh jomblo di donya. Nyang gli teuh bak peutimang glowing geuglong lé malaikat teungoh lam nuraka. Lam nuraka hana pat peugah hareudang-hareudang. Karena ngon glowing mantong hana sé peubakeu bidadari syurga. Man bidadari dunia, bidadari dunia hana tuah peutimang glowing. Asai ka glah wajéb ka meumada. Idza kanal hubbu munzirah surah, famal faidatu min khalqil qalb. Meunyoe cinta bak pandang wajah, peue cit faedah neuciptakan hati. Karena kon gara-gara lagak jeuet keu galak, tapi gara-gara galak jeuet keu lagak. Meunyoe hana galak, adak iboh cilak hana teugoda. Tapi meunyoe ka galak, adak hi geulepak bak mata sang putri raja. Maka tamita nyang sipadan, nyang jeuet dijak u blang ngon jeuet dipeusing eungkôt. Bèk tamita nyang meugincu bibi galak dandan, singoh kreueh ban keue ngon ban likot. Hadirin yang berbahagia, dewan juri yang kamoe peumulia. Mungkin hanya 'oh noe dapat kamoe peusampoe. Tacok saboh keusimpulan. Jomblo nyang bahaya meukumat bak geutanyoe manusia, nyang peurtama jomblo dari ilmu agama, keudua dari amal ibadah keu Allah Taala, keulhèe dari adab ngon akhlak nyang mulia. Maka mulai jinoe tauseuha kiban cara jomblo nyoe beugadôh nyang na bak geutanyoe. Ureueng peugah mantong si jomblo. Tameulakèe bak Allah beuneubri taufik dan hidayah agar ék tapeugadôh jomblo. Takbir para jomblo. Allahu Akbar. Jomblo mandum. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.